Kardom don marli atum, non ne kevang pulotangte di yo. Amen labang ke Tamtelam Resort di, akimi lang. Jo. Tamtelam Resort akimi lang nangtum le vang tame. Tamtelam Resort jo. Lahan di. Tamtelam Resort. Nangtum vang tame ta lake Tamtelam Resort. Pusi. Tum ke dampo yo, pusi dampo. Tamtelam Resort dambomlo dei, lahelo tovar yo. Tovar along ne, ado ne ha, lake di, le di. Tamtelam Resort. Baik. Yo, don marli atum lahan di. Tamtelam Resort jo. Adim kelang mi. Chokpuk aling man jo vangbom lang, monit tame vangbom vangbom le. Di. Jo, ne pulotangte di. Jo dak te di. Vangbomlo, konat an ne chini lang di pini si amen karjulong chenglang ke vang, vang chenglang pe di. Jo. Sengve kehang ne nangphan apor aling kachekhang. Sengve kehang. Dei, non ma ke teme Tamtelam adim nanglelo mane, amen same di project mane Tamtelam. Aputhak same hemtap atum kedo atum dei ho. Amen na ye ma ma ni pinso lo ya same pinso lo so do. Asin non atum dam dei ko pun dak keklem kedam atum dam na. Kopi pon tong keklem sai kali. Kardom dei don marli atum. Non ne pulotangte dak Tamtelam Resort nanglelo, si non la hemtap nang arlupo pilo di. La don don di di. Ne si arlupo dei hong langdunbom ho. Jo, lapu te ne karlu le di. Lapen lapu pulotangte ya. Adim dak an le di. Jo, dak le di adim ke di. Ani sobu. Jo, dak sami yo. Puncak adim dolo dak yo. Jo, lapu sami dak avarsai kedo yo. Adim sami di, pu bang chechar-et le. Jo. Jo, adim kelang mi di. Jo. Bang tame. Jo. Kardom dei don marli atum. Bang atum dak, hemtap angsong dolo yo. Jo, adim kelang, lang mi yo. Kelang main samtok di. Jo, di. Like, comment. Comment.